Sarancak iko malah suaro, anto karajo maelo baruak juo lai. Pandang lauik, dipandang bumi, sangaik laweh tagak dek langkah, lah tabawik, tapaso iman dipataguah, oi, mak. Sabanta lai awak bagurau dek rang rantau, cubolah danga. Kok indak dek ibo rang Maninjau, alun sampai apak baruak ka Jakarta, oi. Oi, mak kanduang, oi. Namo ambo Mak Ison Sauak, karajo siang maelo baruak, malam duduak ka induak-induak. Ado nan lesuik, ado nan gapuak, ado nan licin, ado pulo nan capuak buleh. Oi. Ah, pokal Mak lah tadanga buruaknyo dek urang. Bak lo pokal buleh Singgalang ko. Ambo sato pulo, ambo. Eh, iyo. Amak tukang elo baruak ko, kamanakan tukang kubak karambia. Baniang makan. Kok lai buliah ambo batanyo, danga dek mamak malam nangko, Mak. Ah, tu kan. Sarancak iko malah suaro, anto karajo maelo baruak juo lai. Oi, batanang, tananglah duduak, danga dek buleh pantun amak ko. Mangko dikana juo maelo baruak, di sinan asa dahulunyo, oi. Oi, mak kanduang, oi. Ah, ndak baitu doh, Mak. Bisa Mak mancaritokan masalah carito jo baruak tu. Ah? Tapi dalam lagu. Caritokan di dalam lagu masalah kisah Mak jo baruak tu. Kalau kisah Mak jo baruaknyo kan? Iyo. Ah, iyo, iyo, kalau kisah, oke. Soalnyo di dalam lagu, dalam kasetnyo ado sajak Ison kawan jo baruak mukasuiknyo. Nah, macam main cako, ha? Tu mak kecek kalau bakawannyo tu. Ya, mukasuiknyo sajak Ison kawan jo baruak. Ah, tu masuak tu. Tapi kalau cubo, ya. Lai tadi ndak. Kisah Ison sajak kawan jo baruak. Kito danga, ya. Oke, kisah nyata di sana. Umua 16 tahun, itu karajo. Ndak ado di maluan dah. Hei! Api juo leh. Iyo nan masak tu lah. Itu mudo tu. Goyang. Baduo kami bagoyang, danga dek Tuan Mak Kucikaknyo, dek mancaliak karambia urang, takana tampuruang wak nan lamo, takana tampuruang wak nan lamo, Mak e. Hei! Batanang-tananglah duduak, dong.